Zamknij się, kocurze. Ojej, zgniłe ryby. Przeklęty kocur, ty jak cię dorwę, obedrę żywcem ze skóry. Kto tam? Nie ruszaj się! Zostań gdzie jesteś! Kim jesteś? Nie zrobię ci nic złego. Gonią mnie strażnicy. Czy jesteś złodziejem? Pod łóżko. O pani, stokroć przepraszam, ale w domu jest złodziej. O, nic nie słyszałam. Ale bądźcie pewni, że wnet zamknę moje drzwi na cztery spusty. Będę w pobliżu, o pani. Zawdzięczam ci życie, pani. Poproś o cokolwiek, a będzie twoje. Cokolwiek? Czy wszyscy złodzieje są tak pewni siebie? A czy wszystkie kupieckie córki? Pragnęłabym róży. Wreszcie zdobycz! Róża tak czarna, jak bezksiężycowa noc. Czarna róża. Niełatwe życzenie do spełnienia. Rzeczy samej, o największe, można powiedzieć, że wręcz niemożliwe. Lecz złodziej zakochał się. Ach, zaślepiony nieszczęśnik. Przypadkiem wiedział o ogrodzie pewnego czarodzieja, położonym kawałek za miastem. Może tam znalazłaby się róża czarna, jak księżycowa noc. A jak z kolei twój złodziej dostał się do ogrodu? Znowu w beczce? Nie, mój kalifie. Tym razem przekradł się przez mur. Wkrótce potem złodziej znalazł się w ogrodzie czarodzieja. Jakie tajemnice miał napotkać?